Marilah kita saat teduh. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah senantiasa bersyukur kepada Tuhan, sebab apa yang kita rasakan dan nikmati saat ini adalah anugerah-Nya. Dia memberi waktu dan tempat bagi kita. Dia memberi kesehatan hingga kita boleh bertemu satu sama lain dalam ikatan persaudaraan. Kiranya damai sejahtera Allah menyertai persekutuan kita ini. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 308 ayat 1. Selamat di tangan Yesus, aku tentram penuh. Dosa dan pencobaan jauh dari diriku. Luka cemas dan bimbang, kuasanya tak tetap. Goda dan air mata akan segera lenyap. Selamat di tangan Yesus, aman pelukannya. Di dalam nama Allah Bapa dan nama Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Marilah kita berdoa. Ya Allah Bapa kami, kami sangat bersyukur dan berterima kasih kepada-Mu atas segala kebaikan dan perbuatan-Mu kepada kami sampai pada hari ini di awal tahun 2025 ini. Semuanya itu bukan karena kekuatan dan kebaikan kami, melainkan karena kebaikan dan kasih sayang-Mu kepada kami, ya Tuhan. Kami memohon kepada-Mu untuk mengiring langkah kami di tahun 2025 ini. Ketika kami menghadapi pergumulan, berikan kami kekuatan. Ketika kami menghadapi masa-masa percobaan, berikanlah solusi. Ketika kami goyah, hadirlah Engkau, ya Tuhan, untuk meneguhkan hati kami. Ketika kami sakit, jamah dan sembuhkanlah kami. Ketika kami bersedih, Tuhan, berikanlah kekuatan dan penghiburan. Biarlah tahun 2025 ini kami semakin mendekatkan diri kepada-Mu di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Setiap hari rahmat-Mu, kita nyanyikan sama-sama. Setiap hari rahmat-Mu, hidup bahagia abadi. Marilah kita membaca firman Tuhan yang tertulis dari 1 Korintus 13 ayat 4 sampai 7. Kasih itu sabar, kasih itu murah hati, ia tidak cemburu. Ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Ia tidak bersukacita karena ketidakan hilang, tetapi karena kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan serta memeliharanya di dalam hatinya. Amin. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 424. Segala puji hormat bagi-Mu ya Bapa dalam sorga, walaupun Engkau di sorga dekatlah Engkau pada orang yang memanggil nama-Mu. Di siang hari ini Tuhan, kami berkumpul di rumah abang kakak kami di sini, yaitu Punguan Raja Sigalingging, boru, bere, ibebere se-Kotamadya Palembang. Tuhan, terima kasih atas semua lawatan-Mu di dalam kehidupan kami, keluarga lepas keluarga. Dan juga kami berdoa dan mengucap syukur, Tuhan, kepada anak-anak kami yang Tuhan titipkan kepada kami, pahompu kami. Kami serahkan seluruhnya juga ke dalam tangan Tuhan. Pelihara juga hidup mereka, ya Tuhan. Berikan perkembangan tumbuh di dalam kehidupannya. Berikan mereka kepintaran di dalam mencapai cita-citanya, agar kami sebagai orang tua merasakan betapa besar campur tangan Tuhan di dalam kehidupannya. Terima kasih Bapa, kami serahkan seluruh hidup anak-anak kami, pahompu kami ke dalam tangan Tuhan. Begitu juga kami sebagai orang tuanya. Terima kasih Tuhan, kami serahkan seluruh hidup kami ke dalam tangan Tuhan, mulai hari ini sampai selama-lamanya. Ampuni kami Tuhan atas segala dosa kekurangan kami terhadap Tuhan, begitu juga terhadap sesama kami, agar kami layak memohon dan mengucap syukur kepada-Mu. Inilah Tuhan dua permohonan kami, di dalam Yesus Kristus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Sambil menunggu renungan singkat, mari kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 57. Yesus, lihat umat-Mu yang mendamba, Kau berfirman dan arahkan pada-Mu hati dan seluruh indra. Kau luahkan Mari kita berdoa. Ya Bapa yang di sorga, pada saat ini Tuhan, kami akan mendengarkan firman yang akan hamba sampaikan di tengah-tengah punguan kami ini. Kami tahu Tuhan akan menjadikan hati kami menjadi tanah hati yang baik. Pada saat firman ini ditaburkan, akan berbuah 30, 60, bahkan 100 kali lipat ganda. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami bersyukur. Amin. Tabuka ma di Johannes 15 ayat 1. Akulah pokok anggur yang benar dan Bapa-Kulah pengusahanya. Mengapa Yesus mengibaratkan dirinya menjadi pokok anggur? Sebagaimana pokok anggur ini, molo nga disuan, ibana membutuhkan suatu lanjaran untuk berbuah. Siapa lanjaran kita di dalam hidup? Yaitu Tuhan Yesus. Supaya kita berbuah, maksudnya ini berbuah, ndang na gabe tumbuhan hidup kita menghasilkan buah. Alai dari sipatta kan ada buah, karakter hidupta, attitude. Itu adalah suatu buah yang bisa dicicip orang, dirasakan orang. Apalagi molo hita na marpunguan, sering do marbada na marpunguan. Adong na baru, adong na lama. Alani on ma i. Ala ndang diboto lanjaranna Tuhan Yesus. Molo lanjaranta do Tuhan Yesus, tidak bakal kita akan pecah di tengah-tengah punguan. Jika kamu hidup menurut daging, kamu akan mati. Tetapi jika oleh Roh kamu mematikan perbuatan-perbuatan tubuhmu, kamu akan hidup. Tuhan ma na mangaramoti hita di tahun 2025 on, Tuhan ma na mamasumasu hita jala mandongani hita di setiap hari. Mauliate godang ma, martangiang ma hita. Terima kasih ya Tuhan, jikalau pada saat ini kami mau sama-sama mengingat betapa luar biasanya Tuhan di dalam kehidupan kami, yang selalu mengajari kami, menuntun dan menolong kami, selalu mengingatkan kami akan segala sesuatu yang kami perbuat dan kami kerjakan di dalam kehidupan kami, sehingga Tuhan kami bijaksana melihat setiap hari-hari kami. Terima kasih ya Tuhan. Berkatilah firman yang hamba sampaikan ini, biarlah ini tetap menjadi rema, menjadi suluh, menjadi pelita bagi kami semua. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 407. Tuhan, Kau gembala kami, tuntun kami domba-Mu. Bila kami menikmati hikmat pengorbanan-Mu, Tuhan Yesus Juru Marilah kita berdoa, doa Bapa Kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, janganlah membawa kami dalam pencobaan, tetapi selamatkanlah kami daripada yang jahat. Kasih anugerah dari Yesus Kristus, kasih setia dari Allah Bapa, serta persekutuan Roh Kudus, itulah yang memelihara kita saat ini sampai selama-lamanya. Amin. Horas ma di hita. Jadi, ala ison do angka bere ni Sigalingging, parjolo ma annon hita lehon kesempatan tu halak i memperkenalkan diri, jala mandokkon hata selamat tahun baru tu hita sude. Paduahon annon, dipasahat hami ma annon partingkian mulangkon tu lae ibotonami. Patoluhon annon, dipasahat hami partingkian tu paniaran. Paopathon annon tu dongan tubu. Jadi, di hamu angka bere ni Sigalingging ate, dilehon hami ma waktu dohot kesempatan tu hamu. Jadi, au tulang sandiri, goarhu Jeriko Simangunsong. Jadi, na hualap boru Sitepu, ima boru ni tulang i, iangkat do tong boru Galingging na i di huta. Jadi, molo omak aslina memang sian Simanampang do. Sigumbang. Na hutangku do, Sigumbang. Sigumbang, na hutangku do. Jadi au ison tinggal di komplek BLK. Komplek BLK. Jadi karejo do au di BLK. Molo pahompumuna tulang, tolu ma i jabu, boru sude. Horas ma di hita saluhutna. Molo au tulang, patandahon diri ma au, goarhu Suandi Siregar. Na hualap borumuna, boru Panjaitan. Pahompumuna. Tuh. Ia ma tulang borumuna i, boru Panjaitan do na le. Molo dison boru Sigalingging do nga. Jadi pahompumuna tulang, on ma sada boru, tamiangkon halak tulang ma di bulan-bulan on. Sorang nama sada nai pahompumuna tulang, tamiangkon hamu ma asa hipas-hipas borumuna on, songon-songon i nang pahompumuna na naeng ro on. Selain hami, tinggal nami di perumahan Griya Gading Pesona sebelum Handayani. Selain hami Siregar marboru Panjaitan, pasahathon selamat tahun baru ma tu hita saluhutna. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, parjolo mauliate godang di angka tulangku, nantulang, mansai las situtu rohangku di ua boaboa ni tulang tu ahu na adong ulaonta sadari on, partangiangan di bona taon hita Raja Sigalingging boru dohot bere ibebere. Dipargogoi Tuhan ma hamu, dilean di hamu angka ganjang ni umur dohot angka di nantulang asa anggiat boi mangurus punguanta on tu joloan on. Na parpudi, selamat tahun baru ma di hita saluhutna, di tulangku dohot angka nantulang paribanku saluhut ma hita sude, sai dipargogoi Tuhan ma hita tu joloan ni ari on, horas ma jala gabe. Oh, tahe. Ia ahu Simamora, na hualap boru ni raja i, boru Hasibuan, boru Sigalingging ma tutu di jabu ni tulang on. Ia hami sian Dolok Sanggul, ianakhon tolu, molo Buhabaju nunga marhamulian na di bulan pitu, ro do hamu do tulang suhut nami disi, jala puji Tuhan, angka tangiangmuna tulang, angka nantulang nunga di andorna ni on pahompumu. Jadi sai rap ma hita manangiangkon, ra di bulan opat on, sorang ma posoposo sian pahompumu. Na paduahon, baoa nunga sidung, jala di Jakarta do nuaeng karejo. siampudan, baru dope na di ari Kamis. Ari Kamis i sidung ujian skripsi sian Unsri. Jadi mudah-mudahan ndang adong halangan annon di tanggal 19 bulan 2 on wisuda. Holan na tolu do. Horas ma jala gabe. Tinggal nami pajonok-jonok do dohot nion anggingkon di BLK, hami di Kenten Sejahtera. Poligon. Horas ma jala gabe. Jadi hami sian boru mandok mauliate ma parjolo tu Tuhan Debata siala asi ni rohana do tu hita, boi hita pajumpa di tahun 2025 on. Jadi hami dison boru mandok mauliate tu hula-hula nami sude naung adong dison, ndang pe boi ro hami sada-sada manopot angka hula-hula nami dison, marpanganju ma hamu, ndang na tuis ni roha nami, ndang sombong ni roha nami, naeng do nian ro hami sada-sada manopoti angka hula-hula nami, alai angka kondisi dan keadaan. Jadi dison ma hami meminta maaf, ada kata-kata, sikap, tingkah laku kami yang tidak kami sengaja, mungkin perbuatan kami, kadang boru ini agak, boru Galingging ini bilang aja lah, agak mentel-mentel. Jadi mohon dimaafkan ya. Jadi itu bukan karena sombong, tapi memang itulah ciri khas boru Galingging ini. Jadi mohon kami dimaafkan. Kami berharap doa-doa hula-hula kami untuk kami tahun 2025 ini makin maju dan apa yang sudah dititipkan Tuhan di dalam keluarga kami masing-masing, yang mencari jodoh mendapat jodoh, yang mendapat pekerjaan dapat pekerjaan. Kiranya Tuhanlah memberkati kita semua, khususnya hula-hula kami. Jangan bosan-bosan menasehati kami. Itulah selamat tahun baru dari kami. Saya keluarga Sirait, kalau ada yang belum mengenalkan saya, kenal saya, saya keluarga Sirait, anak saya tiga, laki-laki semua. Siapa yang mencari boru Galingging di sini bisa mendaftar. Terima kasih, Tuhan memberkati semua. Mauliate parjolo tadok tu Tuhan i, alana hita sahat sadari on nga boi hita mangalewati tahun 2024 sahat tu tahun 2025 on. I sude tasyukuri, mandok ma hita tu Tuhan i mauliate. Sian hami keluarga Mangunsong, selamat tahun baru ma di hamu natuatua nami, angka ibotongku. Songon i pe pangalangka nami, unang bosan-bosan hamu mambaen nasehat apo manegor. Ai sipata hami ibana i Mangunsong. Ai ibana sama-sama minggu kedua. Jadi marpanganju ma hamuna itongku, bapa nami, tu hami keluarga. Boan hamu hami bagas tamiang, asa angka sehat-sehat, nang songon i angka beberemuna, di parkarejoanna dohot di pangarantoanna. Jadi mangido ma au tu hamuna, lehon hamu, boan hamu hami di tamiangmuna. Angka kesalahan nami, tolong dimaafkan, selamat tahun baru ma di hita sude. Mauliate. Jadi parjolo ma tadok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Di siala holong ni roha ni Tuhan i do boi papungu hita di bagasan las ni roha, di bagasan botari on. Di hamu hulahula nami, inang baoa nami, nantulang nami, haha anggi dohot angka pariban. Songon jolma biasa hita di arisan on, olo do sipata sian pargaiton gabe masuk tu roha. Jala bangkona do i. Hau na jonok do masigosa ninna. Alai pos do rohangku di hita saluhutna. Di taon 2025 on, anggiat ma gabe taon parasi roha tu hita on, siboan las ni roha ma on, siboan tua, siboan sangap ma tu hita saluhutna. Di sian hami borumuna dohot helamuna, di hahurangan nami, salopok hamu ma siboan rohamuna, asa tongtong mangalir pasupasuon hita saluhutna. Mauliate ma hita, songon i ma sian hami helamuna, horas ma di hita saluhutna, mauliate ma. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, siala dilehon do hita tutu tingki dohot waktu na lengkap pada hari, pada saat on, boi hita tutu marpungu, i ma punguan Sigalingging, boru, bere, nang songon i hita saluhutna na pungu dison. Molo hami sian Paniaran, mungkin tong do godang kesalahan nami di bagasan na sataon bolon on, tu hita saluhutna punguanta Sigalingging na adong di Palembang on. Jadi, sai anggiat ma tutu tu joloan on, sai lam tu dengganna ma punguanta on, asa boi hita tu joloan on marlas ni roha. Jadi, holan na boi hupasahat hami, saudari, Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Mauliate ma. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru ma tutu di hita. Semoga di tahun yang baru ini, keluarga lepas keluarga, Tuhan berkati setiap kesehatan dan pekerjaan kita semuanya. Ajar-ajari hami, unang padao hami, walaupun kami masih muda, memang belum ngerti apa-apa. Masih perlu dibimbing dan diarahkan. Mauliate. Shalom. Horas di hita saluhutna. Saya dari keluarga Galingging boru Simorangkir mengucapkan selamat tahun baru untuk kita semua. Kami minta maaf, kami minta maaf atas kesalahan kami, tidak kami sengaja. Terima kasih, selamat tahun baru untuk kita semua. Selamat tahun baru. Shalom untuk kita semua. Horas di kita semua untuk punguan kita di sini. Kami dari keluarga Galingging boru Damanik mengucapkan selamat tahun baru juga untuk kita semua. Semoga di tahun ini kita selalu diberkati Tuhan dan diberkati Tuhan dalam segala hal untuk pekerjaan kita masing-masing. Kami mohon untuk Bapak Uda, Bapak Tua, ya, Amangboru juga, ya, istilahnya itu mengajar-ngajari kami lah, kayak itu. Mungkin itu dari saya. Terima kasih. Shalom. Jadi songon i ma jo ate sian au sebagai pengurus, mohon maaf bila ada kata-kata yang salah, mohon ampun kepada Tuhan atas segala perbuatan ate. Jadi dipasupasu Tuhan jala diramoti Tuhan ma hita. Horas. Jadi di punguanta Sigalingging, khusus Sigalingging, boru, bere, ibebere, na adong di Kota Madya Palembang on. Na ro dohot na so ro, selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Tapuji ma Tuhanta, ala denggan do hita dipasahat tu taon 2025. Jala ndang mungkin so adong angka pangalangkeonta, pangkataionta di sude pangalahonta di taon 2024, tasalpuhon ma i. Asa dapot pasupasu hita di taon 2025 on. Di hamu angka borunami, mungkin saleleng on adong do tong angka kesalahan-kesalahan, jadi tong do hita saling memaafkan ate. Laenami, ibotonami saluhutna, nang di angka berenami, jadi horas ma di hita saluhutna, Tuhan ma memberkati hita saluhutna, horas ma di hita, i ma sian au. Mauliate ma. Kembali kami mengucap syukur dan berterima kasih kepada-Mu, ya Bapa, di sore hari ini. Tuhan, kami telah selesai beracara. Tuhan telah memberkati acara kami dari awal, pertengahan, hingga berakhirnya. Dan pada sore hari ini, ya Tuhan, kami akan berpisah dari rumah ini. Tuhan, berkati kami, ya Bapa, di setiap perjalanan kami menuju rumah kami masing-masing. Tuhan, berikan kami selalu kesehatan jasmani, rohani, jauhkan kami dari segala pencobaan, marabahaya, dan juga dari yang jahat. Kami serahkan seluruh punguan ini ke dalam tangan-Mu, ya Bapa. Khususnya, ya Bapa, pengurus kami, ketua kami, bendahara, sekretaris kami. Terima kasih, Bapa, ampuni kami atas segala dosa kekurangan kami terhadap Tuhan, begitu juga terhadap sesama kami, agar kami layak memohon dan menerima segala anugerah berkat-Mu. Inilah doa permohonan kami, Bapa, di dalam Yesus Kristus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin.